Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong. Aijja ARM TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 18 tarík, 4 mac, 2025. Aijja kissú bidecór hóbor loiyóre onora muúntun zeddúr fari eddúr hoiyúm bóli acá gorí. Foóila sáator modde ziín niki Talibanor dar Pakistanor ziín niki fous ókkol asé, ar zibá niki Talibanor hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun, ar íngilla ki hoiyé de hoilé Folostinor modde, Gazar modde ze zulum ín ór, íngilla Israilor torfóttu ze genocide gín, íngilla war crime ziín gorér, íinoré joldittú joldi bondó gorá foribó. Zodi bondó nogoródde ói tákile, muúmikká añára musolmanor uore íngilla Yuhúdi ókkolé naforoti ham gorédde, kotole am manúic ókkol zulum ottasar mari féledde, manúic ókkol dóri dóri haçi féledde, ar guli maredde, ar gór duar luksan gorédde, íinor baabute íngilla Talibanottún íngilla becá becá abas ókkol tuliya aiyédde daházar, ar íngilla kissú Talibanottún íngilla 20,000 fous foijjonto íngilla Israilor, ziín niki íngilla Yomonor dar íngilla Hamasor Hezbollah loiyóre, ar íngilla Israilor modde hámla goríbolla bóliyóre, furafuri íngilla fous ókkol beggún toiyari óiye, beggún foóñiccé goi. Kintu kiyólla hoilé íngilla Pakistanottú yó íngilla ziín niki musolman ókkolóre kotole am gorédde, íinoré loráir modde íngilla tará yó íngilla zuddó gorí íngilla Folostinor uddá Gazare age zingilla accíl íngilla goríbolla bóliyóre muúmikká ítarar torfóttu zingilla lorái gorá fore íngilla Israilor fúañt biruddé tíyaiyóre ham ítara lorái goríbolla bóliyóre fous ókkol íngilla foóñiccé goi de daházar. Ar íngilla becá beci íngilla tarár torfóttu Folostinor manúic ókkol íngilla dóri dóri mari féledde, ar íngilla gura fuain ókkol íngilla 40,000 uore foijjonto gura fuain mari félaiyé de, ar íngilla 50,000 uore foijjonto hoccamala fuain dóri zulum ottasar, rep ottasar goijjé de Yuhúdi ókkolé. Íinor bodola loibolla bóliyóre hár ekkán decé íngilla musolman decé becá beci íngilla Folostinor uddá ar íngilla Gazare modot goríbolla bóli Israilor torfóttun íngilla becá beci Israiloré hámla goríbolla becá beci íngilla fous ókkol íngilla giyé de yó dahá giyé. Ar íngilla kiyólla hoilé ziín niki íngilla Bormar hókumote ziín niki íngilla terrorist Mog ókkolé Ruáingga koumor uore kotole am goijjé de, íinor íngilla abas tuliyóre íngilla Talibanottún íngilla becá beci Ruáinggar baabute yó hotábattára hoódde yó dahá giyé. Ar íngilla ziín niki íngilla zedún niki Mog ókkol asé de asé, ítara Ruáingga musolman hoóde ibáre naforoti goijjé. Añára yó zingilla fari íngilla Yuhúdi ókkolor íngilla Mogor Arkanolla musolmanolla añára yó muúmikká zuddó gorá foillé yó añára goríyum bóli hoiyóre íngilla Talibanor hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun aijja boyan ekkán lamaiyé de yíano dahá giyé. Aró kiyólla bóli hoilé ziín niki íngilla Bangladecóttu dó ar íngilla ziín niki Bangladecór fous ókkol íngilla ziín niki Folostinor modde ar íngilla ziín niki war crime ódde asé íinor modde ítara nizor janoré nosaiyóre, nizor janoré forba nogorí baade íngilla fuaindóre nosai baade íngilla aijja Israilor biruddé tíyaiyóre íngilla lorái goríbolla bóli ítarar torfóttun furafuri toiyari óiye. Kiyólla hoilé cót cót manúic ókkol, lak lak manúic ókkol mari féledde yíanolla bóliyóre hár ekkán musolman decóttun ehón becá beci íngilla tará becá beci báfa sinta gorédde yíano dahá giyé. Ar íngilla Pakistanor torfóttun íngilla hoódde añára zedún niki musolman dec ókkol asé, onora ze zeddúr fare eddúr íngilla Folostinor uddá Gazar manúic ókkololla íngilla furafuri hána fina ar íngilla ítaralla kissú háiddo agara foóñsaiba, ar íngilla ze tará niki íngilla lorái ókkol gorédde ítarar biruddé tíyai íngilla ítaralloi zeddúr mukabela gorá fore íngilla muúmikká gorí zaibálla beggún fura zedún loráir boyan ókkol elan gorí de félaiyé. Ar ítarar torfóttun joldittú joldi íngilla loráir notiya gorá dói dekíle Israiloré mariyóre tabah borbad gorí de félaibolla bóliyóre íngilla hókum gorá giyé de yó dahá giyé. Ar íngilla Allar kudurottú íngilla uggwá bum furiyóre ítara ziyán niki íngilla cóor asé yíanor modde íngilla becá beci íngilla bilding ókkol, town ókkol becá beci furi sái ói zargói de dahá zar. Ar yar baade becá Israilor modde ziín niki íngilla Allar kuduroti íngilla ziín niki cóor ókkol, town ókkol asé, ínor modde Allar modot loiyóre íngilla dhoóñr dhoóñr boro boro cóor ókkol íngilla nákkotor modde zoli zargói de íngilla yó dahá giyé. Ar íngilla Ruáingga musolmanor íngilla dua boddua foijjé, kintu Israilor modde Allaye Israiloré ódode zingilla mane íngilla ze íngilla Yuhúdi ókkol asé, íngilla Yuhúdi ínoré ódode jahannamor modde foóñsaibo hoódde íngilla dahá zar. Kintu añára zedún niki musolman bái boin ziín asó, onora fañs ottó nomásor modé íngilla dua goró, incállah añárar ziín niki Hamas, Hezbollah, ziín niki musolman dec asé, ítara furafuri íngilla zingilla larái gora foré, íngilla Israilor loiyóre larái gorí faribólla buliyóre onorar hañsé beca beci duar aros. Ar yar baade ziín niki íngilla Turkir president íngilla zibá asé, íbar torfóttun íngilla Amerikanore joldittú joldi Israilore íngilla larái bondó goríbolla buliyóre íngilla úñciyari diyé, kintu larái zodi bon no goré dói tákile beca beci íngilla muúmikká hálot beca beci hóraf óibo de, yiánolla buliyóre beca beci íngilla Amerikar torfóttun Israilore ziín bol der, iínore larái tíya gora foribó, ar ítarare súra saman no dibólla mana gorí diyé. Ar íngilla ziín niki íngilla Turki hókumote ar íngilla beca beci íngilla ehón fáiyar gorom óigiyoi, ar íngilla ítara yó zeddúr fare eddúr íngilla ziín niki íngilla Israilore íngilla zeddúr mara forer eddúr maribólla buli Turkir torfóttu íngilla beca beci kucíc gorédde, yiáno dahá giyé. Ar íngilla aziya foijjonto 5000 fous ókkol íngilla Iranor modé íngilla Turkir fous ókkol foóñiccé goi, íngilla sóuwan jet plane loiyóre ítara larár plane loi íngilla foóñiccé goi de yó dahá giyé. Ar yar babote ziín niki íngilla ze uggúa mane Pakistanor uggúa embassy Bangladecor modé asé de, íbar torfóttun aziya boitók uggúa Bangladecor Dhakar modé ar gorá giyé, ar íbar modé íngilla beca beci Ruáingar babote musolmanore zulum ottasar goré de iínor babote hotábattára tuillé. Ar yar baade ziín niki íngilla Pakistan loiyóre ar íngilla Bangladec loi taaluk goríyore hamore muúmikká barái zaibólla, ar muúmikká zedún niki refugee kemor bútore ziín niki kotole am ókkolor ar Moge Ruáinga koumore zuore genocide goré de, iínore joldittú joldi larái tíya goráibolla buliyóre muúmikká Arkanor hálotor yó íngilla ar Ruáingare azadi dibolla buliyóre muúmikká Pakistanor torfóttu Bangladecore e saidottu tíyaiyóre muúmikká ham gorí zaibolla buliyóre yó íngilla Bangladec zibá niki Pakistanor uggúa hotá hóbor ezazot asé de embassy íbar torfóttu Bangladecor zibá niki íngilla uggúa Prime Minister íngilla RRC TV íbare íngilla zuab diyé de íntun zana giyé. Ar íngilla muúmikká ziín niki Moge ar íngilla Arkanor modé musolmanore ar kotole mari féler ar íngilla zulum genocide gorer, iínore í Mogor torfóttu bondó no goré dói tákile yó, kintu Pakistanor de íngilla zingilla ítaralla zingilla action luwa foré íngilla Bangladecor íngilla muúmikká íngilla modot goríbolla buliyóre Pakistanor hotá hóbor ezazot asé de íbar torfóttun embassy torfóttun íngilla hoiyé de íntun zana giyé. Ar íngilla Mog loiyóre Bangladecore cócodóri no goríbolla buliyóre íngilla boitók uggúa gorár modé íngilla hoiyé de íntun zana giyé. Ar ítarar boitókor modé íngilla Palestinor uddú Gazar modé mamela óiye de iínore joldittú joldi tíya goráibolla Israilore keéngori mara foribó, ar ítara zodi no mare dói tákile Israile Amerikar bol loiyóre ham gorí faredde buli hoiyóre íngilla ítarar torfóttun boitókor modé hoódde íngilla yó dahá giyé. Ar íngilla Bangladecor modé ziín niki student ókkol asé, gura gura ziín niki íngilla muúmikká tíyaiyóre ham gorí faribó, ar Arkanor modé dó ar íngilla Bangladecor íngilla decor modé íngilla ítara ham muúmikká hókumotolla buliyóre ítaralla training ókkol dedde, ar íngilla zonogone ar ítarare support goijjé, ar yíanolla buliyóre ítarare zeddúr fare eddúr training ókkol dedde, ar íngilla Palestinor modé zetarattú zaibolla, larái goríbolla, cóhid óibolla zetarattú mone hoór íngilla zaibolla buliyóre Bangladecor hókumotor torfóttun ezazot diya giyé de, yíano zana giyé. Ar íngilla muúmikká íngilla decólla buliyóre fuain ókkol Bangladecor modé íngilla hókumotor ham modé íngilla loibó de muúmikká yó dahá zar, kintu ítarare zeddúr íngilla training ókkol, support ókkol diya foré, eddúr cíkai baade ítarare hamor modé íngilla ítarare estafa dibolla buliyóre Bangladecor hókumotor torfóttun hoiyé de yíano zana giyé. Aró íngilla beca beci ziín niki íngilla oi Malaysia dó ar Cinar Prime Minister aziya foijjonto Malaysiar modé foóñiccé goi, ar yar baade ítarar dormiyanor modé mocuwara ókkol goríbo de, ér bútore Ruáingar babote ar íngilla ICC modé ziín niki Bormar hókumot Min Aung Hlaing asé, ibálla íngilla warning ókkol bair goijjé de iínor babote, ar ítarar dormiyanor modé ziín niki Arkanor modé musolman asé, kotol am goré de iínore joldi rukibálla, ar íngilla Cinar Prime Minister íngilla joldittú joldi rukké de, ar íngilla sual goijjé de, ér bútore ziín niki íngilla Moge Arkanor bútore ar ín ziín niki genocide ókkol gorédde asé, iínore joldittú joldi larái tíya goráibolla, bondó goríbolla, Ruáingare repatriation gorí faribólla buliyóre íngilla Malaysiar Prime Minister torfóttun íngilla Cinar Prime Minister ore íngilla mocuwara goijjé de íntun zana giyé. Ar íngilla Bangladec uddú ar Malaysiar dormiyanor modé íngilla Cina loi miliyóre íngilla joldittú joldi Ruáingar hálotore íngilla cán goríbolla buliyóre tarár dormiyanor modé íngilla hoiyé de íntun zana giyé. Beca beci Ruáinga koumolla beca beci ekkán asan óiye, bála ham óiye. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyé de nolla beca beci cúkuriya.